Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai hebaikeu zi 30 tingkum kum 2023 keu mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Nzimai tingnaimikpui ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi gu Mann Ki Baat lo 106 episode ze bam de lei. Zai chige lo 106 episode Mann Ki Baat bambe ge ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne Indiaram kedei ge tingtie kum 10 suage ndaigumbe taktew Indiaram kedeime lungkau mei zai chunage Indiaram kedeime ndaigumbe bam ge la mei kacheube Indiaram kedeime kum 10 lungki gene lungtuâ tat tibe lam ge du misongga ze sam ze sakeu gai de lei. Zai chirun mak ze anui hela tebeitew tat zai helame tourism bam ramme ge teki ra tat zai tebeitew tat gai ze zene metai ge kechak rangkâng bam bambe ria ze meramme zat gu zai meramme gu traditional anui teki pa gai dezaine mâ peluibe ramme ngaube ze mitai ge kechak rangkâng bam zai ludau dui na chibe ramme du du lu gai lu ze localme ramme du du tei ntua gai lau ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne Mann Ki Baat episode 106 ge ze pa ne sa de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi namai tingnaimikpui ge Amrit Mahotsav Meri Mati Meri Desh gu program chuna tat che bambe ge chige du namai tingnaimikpui ge pa wangkeu chang gai gu lei ze acheu zai chige homak Shraddhanjali ze du Indiaram ge zai pezeram pezat mang gene penui keringbe ga gai dime ramme du ze homak zai Shraddhanjali ze pei gai gu lei ze kacheu de lei. Namai tingnaimikpui ge Prime Minister PM Narendra Modi. Indiaram kedei gu Maharashtra State ge chunage Maratha Reservation lam gene lang 10 ne lungki ge mina hang 12 sone du kieme ne mi keringbe je tew ngga zai suicide tew lu ze penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Maratha Reservation lam ge ze Maratha gu pesuitewbe peu ne sa ze Maharashtra State gu governmentme zai Maharashtra State ge nsi tinggeu ze bamme zai sarkar tei ze bamme ze aize Maratha Reservation du ze pei lak zai lu gai lak de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna re kechangme du Marathame ramme ne purting ketibe gene ki zai kiam ze bammibe du penui ze peipat mak de lei ze cheu zai chunage aize Maratha Reservation lam ge ze Maharashtra gene committee teleu gai zai committee teleu gaime bau ze nduikeu zi 24 mai dezaine report ze du governmentme tai ge pei gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize Maratha Reservation lam gene Marathame ramme tingnaimikpui kepat ze penui protest ze tewtat ze lamui lei ze sa lei. North East Manipur State ge ndamai tingnaimikpui ge West Imphal ge ze henapoine kum 8 kau kahezambe ziegene pechu ze hereuki teitat ra hangge zai teleu mi ra hangge ambulance gene pechu pungpat pe luage chige protest tew zai kebuak zai kakezaume ramme mina kekieme ne chi ambulance du ze tew nsau lu ze chi ambulance ge ze hemi ze kai gai bei de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi chi ambulance gari ge ze mi kai gai zai mi ru gaibe be gene henapoine kahezambe kau kum 8 kau napoine pa keringbe je ga gai zi zai petai ge pepui ze pa keringbe ga gai zai mina hangchume chige ambulance ge hemi kaibe be gene pa keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kakebuak ze bamme ze chuna re kechangme mâ du saukeu mak ze tingnaimikpui kepat ze pebam kecham kechambe bam ge kakeleube ze keleu ndu ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur State ge chuna re kechangme du hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ziegene Manipur State gu governmentme ne hebaikeu zi 31 re kechangbe internet data service du ze du kam tuan di de lei. Zai chunage Manipur State ge hezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe kakge ze leisi ketei henapoine ramme ne Sunday mai dezaine chutti peipeibe ze Sunday mai ne pei mak ze Happy Friday zai Good Friday mai dezaine penui du ze chutti pei ra hangge du ki de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Manipur State gu governmentme ne zai Manipur State gu chunage sarkar tei zai government tei ze bamme ne aibe du ze civilianme ramme nnum tew gai se lau zai aibe aigumbe ki ra ge du petau mak lei ze Manipur State gu governmentme ne sa de lei. Chunage anui ram dei India kedei Bharat gene Nepal kedeime LPG gas cylinder ze lang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chi langbe ze mâ ta i makbe zai ziemmena kesiabe kau ne lang zai chau gume ne mei ze chi makbe ziegene chunane Nepal benai anui ram dei India kedei gu border kakge ze Taiwan countryme ramme du ze Aadhaar card benai a ration card ze check tew gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane aigumbe LPG gas cylinder ramme ze anui ram dei India kedei gene helame langtat langwang ta ra hanggene. Indiaram kedei ge Bank of Baroda bankme ne chunage Special Saving Bank Account zai BOBme ne Life Saving Account ze chunage latpat kai lu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize Special Saving Bank zai bank account hangge ze nang le ra hangge kechak rangkâng chi ’nggu bank ge ze kangkat tu kai ra ge nang mak ku lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage ’mpui ’mpeu tewme ramme anui State Bank gene zai ’ngkau kau bank gene mei ze mi kename gu account le ra dezaine penui gu document zai ’ngkau kau mi misongga ze zai kechak rangkâng ze du kanangbe bam de lei. Chibe ziegene anui haimena ai BOB, Bank of Baroda bank ge ze ladau dui lei kacheube ze haimena suage chiba gai de lei. Anui ram dei Indiaram kedei Jharkhand State ge leisiki 12 ge tatbe kau henapoine pe zi zene Sumit zai pe gu leisiki zene Sri Sri Ravi Shankar Vidya Mandir ge tatbe kau student, class 12 gu student ne meaning daulakbe ta ze tewlia gai de lei ze kacheu de lei. Chunane anui computer mepîme ba game du teidau dui de lei ze cheu ze computer ze teidau duibe runne mak ze anui chi computer ge ze leisi rau ze type ze du tewdau dui zai software ze du tewdau dui de lei ze kacheu de lei. Zai aize meba ga mepî ga ze anui computer zu ze teitatew ra zai chi memik cheu gene anui type cheu zai computer zu ze ’nra rabe pe zi zene eyes contact mouse cursor lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze zai pa ne aigumbe mâ ta kibe zai meaning daulakbe ta ze tew gai bibe ziegene anui ram dei India kedei ge company kedi kedibe runne mak ze foreignme zai hela gu company kedi kedime ramme ne pe gu zai aibe lam ge ze MOU ge du misongga ze sign ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pe gu project ze i kakesangbe ziegene chunage Bengaluru ge program zai Bengaluru ge chunage international exhibition tat ze bambe ge du pa du tat lu ze pe gu project de du chige tewlia zai teilia gu lei ze kacheu de lei. Kedeireige mâchi mi lume zai study tewmi lume ne sa ze tingkum kum 10 gene kum 14 lungki ge napoine bamme ze 83% chunage kedeireige ze smartphone ze tei ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chi smartphone teibe ge ze 50% henapoine ze social media du tei ze lamui lei ze cheu zai chi 83% aigumbe smartphone chunage napoine teibibe ziegene 76% regum ze henapoine gu mental health lam ge ze sia kakesang zai mema ning lam ge ze sia kakesangbe kau lei ze kacheu de lei. Study tewmi lume ne chibe ziegene mename henapoine zai hena kakesangbe kau du ane mobile tai gene zai TV gene zai aigumbe display ramme mami ramme pibe gene kai ndeu gai leune yi lei pe ze ningnui haimena suage chitau gai de lei. Namai hebaikeu hezie 30 tingkum kum 2023 hekeu mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du ncha ze pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena chu kelum de lei.